Hello, tuni-in ah thumgawm Pasian a um khempeuh palikte in zong ding in ah hong man ding cih leh, nang na hi zongin ah, na pawlpi ahi zongin ah mat na thuak tam? Hong kimat theih nadingin ah bang evidence hong mu tam? Hong muh kei a leh pen a dahhuai pian sim ding khat ahihna pen tuni-in ah patna dotna khat tawh kipan nuam hi hang. Tuni pen bang hangin ah thumgawm Pasian gen nuam i hiam cih leh, thumgawm Pasian thu pen thu um mi tampi takte in ki-awlmawh lo, tua khit ciang zong kithei lo in ah, tua khit ciang zong ki-it khol lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a awlmawh lote in a awlmawh nading, a thei lote in ah thei in ah Lai Siangtho sungah koi dan a mu thei ding, koi dan a gen thei ding cihte ahi zongin ah, koi dan a midangte tungah gen thei ding, tua bek tham hi lo, a thupi pen ah bang hangin ah hih thumgawm Pasian pen en it thei ding, thumgawm Pasian pen bang hangin ah ithuai leh thumgawm Pasian le i nuntakna bang danin ah i zom hiam cih pen tuni-in ah i gen ding hi. I awlmawh loh khat pen kithei thei lo hi. I theih loh khat pen ki-it thei lo hi. Hih thumgawm Pasian pen a thupi mahmah ahihna bang hang a thupi hiam cih leh, biakna lam tuamtuamte tawh i kilamdanna le pawlpi tuamtuamte tawh i kipatna pen in ah hih thumgawm Pasian ahi hi. Tuma ciangciang pen thumgawm Pasian cih kammal kong zang a, hih kong zatna a hang pen hi leh i neu tunga kipan tu ciang dong, tu ciang dong mah pen hih thumgawm Pasian cih tawh thei i hih manin ah tua pen kong zat ahi a, ahi hangin ah hih thumgawm Pasian cih kammal zat in ah pen bang hoih lo ah hong tun thei hiam cih leh, thumgawm, thum pen i gawm ciangin ah khat a piang danin ah hong suaksak thei ahih manin ah, i kammal zat in ah gawm cih dan, tinchia danin ah gawm cih kammal zangsak ahih manin ah tua pen in ah pen khialhna ah hong puak thei ahih manin ah, Dr. Lian Muan Kim in zong pen hih na mu in ah bang na ci hiam cih leh, Tothum Pasian khat ci-in ah sap dingin ah hoih zaw hi cih pen aman a YouTube ah a genkhiatna zong a mu tampi tak zong i om dia. Tua zong hoih, tua hoih ka sa mahmah a, ka thukimpih mahmah hi. Ahi hangin ah tuni ka gen nop thu khat bang om hiam cih leh, Mangte in ah Trinity ci-in ah laimal khat ah a neih bang a, ei Zomite in zong pen hih thumgawm Pasian pen a kitelkhial lo ding le a malsau daudau lo gawm khat ah i gawm theih nading kammal khat in nei thei leng cih ngaihsutna khat a om ahih manin ah tua pen, tua ngaihsutna pen bang hiam cih leh, Tothum khat, Tothum khat cih pen at khawm dingin ah, tua teng in bang ci hiam cih leh, Tothum amau a kilamdanna le Pasian khat ahihna, khat ahihna mah le, a kigawm ciang khat a piang ahi lo ahihna, tua teng pen laimal khat ah at khawm, Tothum khat, hih dan a Tothum khat at khawm, tua teng in ah hih leng Tothum Pasian khat kammal lawh nga, tua pen i gentelna hi dingin ah, tua kammal Trinity cih dan a kammal khat ah i lak ding pen Tothum khat hi thei leh pen bang a hoih diam cih khat zong kong sung nuam hi. Bangbang i ci zongin ah thumgawm Pasian, Tothum Pasian khat i ci zongin ah, Tothum khat cih tawh i lo zongin ah, tua teng in pen Trinity Pasian, Lai Siangtho kammal i hong gen Pasian taktak, Pasian khat Tothum om ahihna pen a gen ahihna ka le pen tua pen a man ahihnate, tua i kammal lawh sangin ah tua i gen thu pen a man ding thupi zaw ahihnate zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah ken hih tua kipanin ah a bansiah pen a thum a pen hong zang kawikawi lel ding. Ahi hangin ah tua Tothum khat cih pen hong tamzat zaw kha mai thei maw. Hi in ah tua khat zong i deih kei a le zong hi a comment nuai ah hong ngat un la, Tothum khat cih pen hong tamzat zaw ding hing cih khat zong hong theisak nuam hi. Saint Augustine in bang na ci hiam cih leh, Tothum khat thu khialhna sangin a lauhuai zaw, Tothum khat thu sinna sangin a haksa zaw le Tothum khat thu sinna tung pan i ngah hamphatna sangin a manpha zaw om lo hi, na ci.